Nigi-nigi to mella doang ri Puang Allah Ta'ala, na engka salawa ri lalenna, insya Allah mudah diijabah oleh Allah. Niga pegau seddi jama-jamang, na engka masalawa ri lalenna, iyatu jama-jamangnge, jama-jamang diridhoi oleh Allah dan mendapatkan berkah dari Allah. Makanya tomatoa malebbikeng hadir, narekko meloki minung, abbismillahki baru baca salawat Nabi. Ibaca salawat Nabitta Allah, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, e Puang, barakka'na salawatna to ripujimmu, pabbarakkai wettamai ri lalenna bebbuang. Insya Allah, air yang masuk dalam tubuh kita akan menjadi berkah dan menjadi obat. Makkotoro koki manre, koki manre dialai ro nanre, bismillah, nabbaca salawat Nabi. Nigi-nigi baca ero, insya Allah makanan yang masuk dalam perut akan menjadi berkah dan mendapatkan magero mancaji pabbura tomatoa malebbikeng hadir. Ajarkan anak kita, nak, loko manre, bismillah ki, baru baca salawat Nabi. Nigi-nigi to mabbere, massidekka anre dan minuman, dan orang yang makan itu dia baca bismillah dan salawat Nabi selama 40 hari, 40 malam, orang yang memberi tadi itu lolongeng tuttu barakka pole ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Makanya Luqmanul Hakim, itu Luqmanul Hakim wettunna melo mate tomatoa malebbikeng hadir, nanennengi anakna. Makkeda, "E anak, ma ta'buduna min ba'di, narekko pole ka matu mateku, niga namusompa?" Mega tomatoa makkokko narekko melo mate nanennengi anakna makkeda, "Ko mateno niga nalo mongkosokiko, niga nalo panreko?" Na de na gaga, tetapi dia tidak pikirkan, "Anak, ko mateka, iga namusompa?" Makanya mulai sejak kecil anak-anak itu didiklah untuk beribadah kepada Allah. Makanya orang tua yang baik, narekko iteddu ko subuh anakta, Ibu, teddu ya anakta, "Nak, bangun sholat subuh." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul adzim. Sininna tomatoa malebbikkeng, salessureng malebbikkeng, pada engkae rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Patarakkai tanra sukkurukengnge lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba ripuadai kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Tomassalawa lao ri ale malebbina Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sining tomatoa malebbi, salessureng malebbi engkae pada rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Biasanya saya ceramah rata-rata di depan mimbar. Jarang di atas mimbar, nasaba mapanceka. Jakkammengngi ulukku mi dita kado-kado di mimbarae. Jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah, apa yang kita laksanakan pada malam hari ini disebut dengan peringatan. Nasaba iyaro idi rupa tauwe, al-insanu mahallu khoto'i wa nisyan. Onronna kita pasala, onronna kita kalufang, maka sitinajaki simata meloki siparingngerang. Coba gare tomatoa malebbi engka hadir. Kadangkala ada seorang perempuan yang telah melahirkan, terutama kalau anak pertama. Ako pura memmana, biasa mattanro-tanro. Makkeda dena welo memmana pengeng. Nasaba tanra peddina. Betul tidak, Bu? Tanra peddina. Tetapi tomatoa malebbi engka setelah melahirkan, habis masa nifas, tapi yarengngi atakkalupa pole ri Puang Allah Ta'ala, bosi-bosi na mate lampu, makecce, maggaramba bapakna tipu sidacculinna. Nah, alhamdulillah, bilang bapakna alhamdulillah. Untung yarengngi atakkalupang ri Puang Allah Ta'ala. Makanya kita selalu harus saling mengingatkan di antara kita. Dan ini salah satu tomatoa malebbi engka ada orang yang akan tidak rugi di hari kemudian. To dena rugi matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, salah satunya adalah watawasau bil haqq. Tongke sipaseng-paseng ri tujunna deceng. Sining tomatoa malebbi engka hadir. Hikmah pertama melo diala dalam peringatan Maulid kali ini, tomatoa malebbi engka hadir, makkeda iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ri wettunna jaji Nabitta, tomatoa malebbi engka hadir, iyaro lato'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oi, Bu, iga senna lato'na Nabitta? Abu To, Abdul, itu ga cocok? Abdul Muttalib. Iyaro amurere lato'na Nabitta Abdul Muttalib, langsung dia gendong cucunya masuk di dalam Ka'bah. Baru dia doakan kepada cucunya, nella doangi ro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya tona yala guru tomatoa malebbi engka hadir, makkeda narekko engka anakta bunge jaji, seorang ayah langsung dia azankan telinga kanannya dan iqamahkan di telinga kirinya. De'pa gaga nangkalinga ada-ada sangadinna kalimat takbir tahmid, kalimat la ilaha illallah. Yang kedua, tomatoa malebbi engka hadir, narekko jaji nero anakta, kita bacakan surah Yusuf dengan tujuan ko makkunrai yarega nurane, magello tanrufanna iyaro anakta, magaretta anakta, pada lebba paccara mate wenni. Wih, ganti kalena. Kemudian kita bacakan surah Rahman, sarekkoammengngi memiliki hati yang lemah lembut. Setelah itu diesokkan harinya, ku kele-kele Bapak Ibu, itini ro anakta ikokkong lokka ri lego-lego di teras rumah. Kita gendong anak itu, nainappa dipaconga akko ri matanna essoe, baru kita membaca doa, "Sanuqri'uka fala tansa." Melo doakki ri Puang Allah Ta'ala, "Puang, tapatajangengnga atinna anakku, turu pekkogi tajanna matanna esso." Alhamdulillah. Baik, Bu. Ipakkomiro anakta. De, bosiki pengeng. Tambah lagi. Jamaah peringatan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, tomatoa malebbi engka hadir. Pelajaran yang ingin kita ambil dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyatu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena iyaro indu pasusunna Nabitta riaseng Halimatus Sa'diyah. Tetapi keajaiban Allah, tomatoa malebbi engka hadir, iyaro Halimatus Sa'diyah satu saja asinya yang berisi. Nekia tomatoa malebbi engka hadir, iyaro de' gaga asinya, iyaro Nabitta narekko ipajullui, tertutup mulut Rasulullah napacele-cele. Karena dia tahu engka silessureng sipasusuanna Nabitta. Itu menandakan bahwa Rasulullah nappi beccu, de' memeng namelo mala siddi agaga narekko tennia appunnangenna. Itu Rasulullah. Nappi beccu Nabitta nisseng. Ini hikmah yang harus kita ambil, jamaah sekalian yang dirahmati Allah. Aja lalo tacoba-coba mala seddi agaga narekko de taring. Oi, Bu. Aga lo iti lisu ko poleki mammoli. Male. Makkeda denre panitiae, hikmana melo diala. Ko loki mabbarakka, aja talawi narekko de narekki tau. Itu gurutta ya. Tanrang anninina to panritae. Makkeda ibaratna lokkaki bolana seddi selessuretta. Iya panoddikki muttama ri lalenna seddi bola, narekko persilakan masuk. Makanya di dalam kitab Riyadus Shalihin, narekko tamaki seddi bola, narekko tennia bolata, maka kita harus minta izin dulu, baru kita ketuk pintu dan ucapkan salam. Abbere sellekki jolo muttama seddi bola, tomatoa malebbikkeng hadir. Magi nasuruki mabbere selleng? Nasaba setiap rumah itu ada penghuninya. Tennia midi penghuni, termasuk adalah setan, tomatoa malebbikkeng hadir. Tapi narekko muttamaki seddi bola na to mabbere selleng, tomatoa malebbikkeng hadir, setan yang ada dalam rumah itu akan pulang, asenna medde. Kemudian ko bertamuki, iya tu adakna, narekko maggetto-gettoki ko bolana tauwe, kita harus menyamping. Menyamping. Magi nasuruki menyamping, nasaba jakkammengi engka messu timpakekki tange, apalagi bukan muhrim, kemudian tidak sama jenista, kemudian tidak menutup auratnya. Makanya kita menyamping, ketuk pintu, "Assalamualaikum." Itu tomatoa malebbikkeng engkae ri masiri Puang Allah Ta'ala. Iyapa itu udang, persilakan ki duduk. Bahkan ketika disuguhkan air panas atau kue, itu nini to panrita, iyapa no, halala ni dianre. Tapi iyapa tu naseng nabbarakka narekko dipersilakan untuk minum dan makan. Kan kadang engka tau lokka bertamu bolana tau, ikut tamani punna bola jilala, nagosok ni saliweng. De nabbarakka, tomatoa malebbikkeng. Halal, tetapi de nabbarakka. Makurang barakka ri lalenna, nasaba depa dipersilakan. Makanya tomatoa malebbi, selessureng malebbikkeng, ini pelajaran yang kita ambil dari Rasulullah. De nelo mala gaganna tauwe narekko de dereng akku ri punnana. Meskipun tetangga, meskipun saudara, kan manyameng makkokkoe. Ko kalau diala gaganna bali bolata, selessuretta, eloka kasi mala ladatta, no dimo gawala. Ko makkeda talai, baru diambil. Itu tomatoa malebbi, selessureng malebbikkeng hadir. Nasaba maga yang dikhawatirkan, narekko tama iyaro gaga ri lalenna babbuata, naseng Nabitta, "Kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih." Sininna anre inung iya muttama ri lalenna babbuata nanci juku, fannaru aula bih, apinna panaraka paccolo. Ini tomatoa malebbikkeng hadir. Makanya anak-anak kita diajarkan bagaimana untuk jujur. Itu jamaah sekalian. Tetapi kadangkala idi tomatoae, idi mato pagguru-guru ji anakta mabbelle. Kadang makkeda anakta, "Ma, kasika uangmu." Arekka duita, Ma, makkeda cappuni diku. Isenna lokko maggelungka jawana lipa e runtu dui, dicella. Nabalanca maneng. Pura nabalanca maneng, makkeda iko gemmale diku kuna, makkeda iya, makkeda maneng ko mualai, maneng ko mabbalanca maneng, Pak, makkeda mama matu makkeda, degaga duiku, jaji wala maneng ni balanca. Jadi pagguru-guru anakta berbohong, jamaah sekalian. Kadang juga tomatoa malebbikkeng hadir seorang anak. Ifagguruni ku gurunna makkeda, "Nak, kalau kamu pulang nanti di rumah, ketuk pintu baru ucapkan salam. Jangan masuk rumah sebelum salam." Namakan ero nana. Magetto-getto, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum," degaga bali, "Assalamualaikum." Oh, ternyata emakna engka di laleng. Kana pigau? Mapperi-perini la saliweng, tappa makkedani anakna, "Assalamualaikum." Tappa natimpa'na pintu, de mettona nakkeda, "Waalaikumsalam." Makkeda, "Iko matu pale." Mabbere selleng, mabbere selleng. Tappa lona kandu culuna anakna. Itu jemaah sekalian. Anakta melo pigau mau madeceng, idi tapaloki peddir. Justru kita bersyukur, ucap, jawab salamnya, capu-capu ulunna anak macai. Alhamdulillah, syukurna upassikolaki. Ini jamaah peringatan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, tomatoa malebbi, selessureng malebbi engkae ri masiri Puang Allah Ta'ala. Ini salam harus kita selalu ucapkan. Loki tama seddi kantoro, ucapkan salam. Loki tama sikola, idina sikola, ucapkan salam. Nasaba tentu engka monro kutu. Ada penghuninya di situ dalam. Kalau diucapkan salam, setan yang ada dalam ruangan itu akan keluar. Sehingga narekko engka melo yaggurui, Dijauhkan dari godaan setan, nennia mabbarakka paddissengengnge nasaba magai, pura mettoni mabbaraselleng tama ri lalenna tu ruangangnge. Mau ke pasar, ucapkan salam. Naik di atas motor, ucapkan salam. Naik di atas mobil, ucapkan salam. Selain baca doa-doa yang lain, ucapkan salam. Nasaba itu berselleng ucapan papassalama, tomatoa malebbikkeng. Maka biasakan ucapkan salam. Bahkan makkeda gurutta narekko engka bola, samanna seddi de namatenna pappenedding monro kutu bolae, masuk dalam rumah ucapkan salam, kemudian baca Ayatul Kursi. Sehingga insya Allah matennakki pappeneddingnge tinggal nanti di dalam rumah itu, jamaah sekalian dirahmati Allah. Jamaah peringatan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai jam berapa Isya? Tambah lagi di, insya Allah. Sining tomatoa malebbikkeng engka hadir. Kode saja kalau masuk waktu. Kemudian selanjutnya adalah kita melakukan peringatan Maulid kali ini adalah kita ingin mencontoh Rasulullah. Meloki male contoh ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba Nabitta nasitinaja sebagai, yala sebagai contoh. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sungguh ada pada diri Rasulullah suri teladan yang baik. Majeppu engka ri ale malebbina Nabitta contoh malebbi. Liman kana yarjullah wal yaumil akhir. Nigi-nigi makkelori pammasena Puang Allah Ta'ala nennia esso kiamat. Jadi yang orang yang menginginkan rahmat Allah dan menginginkan hari kemudian, maka dia harus mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, icontoh ampe kedona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu adalah satu jalan untuk mendapatkan ridho dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro tomatoa malebbikkeng engka hadir ipapole sengnge Maulid, supaya engka diangkalinga ampe kedona Nabitta diala, nammagi-magi mancaji eletengngi, noddingngi lolongi pammasena Puang Allah Ta'ala, nasaba de'gaga pattamaki ri lalenna suruga sangadinna pammasena Puang Allah Ta'ala. Coba bayangkan, ada seorang alim 70 tahun beribadah kepada Allah. Ketika dia disuruh masuk dalam surga, "Wahai si fulan, masuklah engkau di dalam surga dengan rahmat Allah." Aga naseng tomatoae, "Wahai malaikat, saya tidak ingin masuk dalam surga, de' uelo tama suruga narekko pammasena Puang Allah Ta'ala, tapi meloka tama suruga ibadah yang saya lakukan selama 70 tahun." Walhasil, tomatoa malebbikkeng engka hadir, yalawi amala'na 70 taung, ipasitimbang matanna ceddi, ternyata matane mupi mata ceddie dibandingkan ibadah yang dilakukan selama 70 tahun. Makkelo mupi tama suruga nasaba amala'mu, makkide'na, saya ingin masuk surga karena rahmat Allah. Ini jamaah sekalian yang dirahmati Allah. Apa yang mesti kita contoh kepada Rasulullah, jamaah sekalian yang dirahmati Allah? Iyatu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." De'na sekuutusuku Muhammad illa sangadinna kecuali rahmatan lil alamin, mancaji pammaseko ri sininna alangnge. Iyanangnge amang tomatoa malebbikkeng engka hadir, kalau inilah yang kita amalkan dari akhlak Rasulullah, mancaji pammaseki ri sininna alangnge. Seorang pemimpin menjadi rahmat kepada yang dipimpinnya. Mancaji pammase lao ri rakyatna, sehingga narekko engka melo nurusu rakyatna, dimudahkan semua urusan-urusannya. Tidak mempersulit rakyatnya. Napallomo-lomo urusanna. Nasaba satu prinsip, nigi-nigi lomangngi urusanna pada-padanna, majeppu'na nalomo tokki tu urusatta Puang Allah Ta'ala. Itu tomatoa malebbikkeng engka hadir. Seorang rakyat menjadi rahmat buat pemimpinnya. Mangkalinga ada ri pemerintahna. Seorang istri menjadi rahmat buat suaminya. Mancaji pammase lao ri lakkena, jamaah sekalian yang dirahmati Allah. Seorang perempuan yang baik, dia harus taat dan tunduk patuh kepada suaminya selama perintah baik, jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian seorang suami menjadi rahmat buat istrinya, mancaji pammase lao ri benena. Seorang laki-laki yang baik, dia tidak pernah marah kepada istrinya. Oh, Ibu, Ibu, madariga naceriki lakketa? Deto. Tapi idi madari noko lakketa? Oh, deto. Alhamdulillah, luar biasa di masjid ini. Burane de' gaga nengka maciri benena, makkunrai bene de' nengka noko lakkenna. Alhamdulillah. Iyana riaseng mancaji pammase lao ri pasanganna. Magi ro, Pak, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan rumah tangganya tidak pernah marah kepada istri, de nengka namacece ko benena. De nengka namace Nabitta akko ri benena, jamaah sekalian yang dirahmati Allah. Magiwi nasaba makkunrai maneng jamai. Namanya seorang pemimpin, yaitu Nabitta, Bapak, dia senang itu memberi, karena perempuan itu senang kalau disanjung-sanjung. Napuji ladde tu makkunrai narekko diganti-ganti. Betul tidak, Bu? Makanya ko kenebburaki aga-aga, ibaratna nebburaki kaju, tapi ternyata de gaga pejjena, kada kasi takkaluku makkunrai. Tapananreni lakkainna ro kajue, niro maneng waina. Makkedani benena bapakna, "Mana engka miro maneng waina kajue, makki madekka ladde ka mana." Bettuanna ada, de gaga pejjena, jaji waseng-waseng urinung. Karena dia menjaga perasaan seorang istri. Bennengnge, de namagello ampe de nancaji pammase koro benena, tapanalai ero mangkoe, naleppakangngi banginna bene, de memeng ga pabbalu pejjelabu. Coba bayangkan, tomatoa malebbikeng engka hadir. Tapi narekko mancaji pammaseki lao ri beneta, dia tidak akan marah. Kalau debburangngi wefalla, macenning moga wefalla, liwa cenning nandi wefalla si cenning tappata. Pasti senang perasaan seorang perempuan. Betul tidak, Bu? Itu jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu Rasulullah. Iyana tomatoa malebbikeng engka hadir, pahadere. Mancaji pammaseki lao ri pada-padatta, tomatoa malebbikeng engka hadir. Ini adalah contoh yang diambil oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian itu Nabitta, iya tu Nabitta, Ibu, Pak, narekko engka pijari nawale nasaba deceng. Coba bayangkan, tomatoa malebbikeng engka hadir. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah suatu ketika dia suruh molli ko Abu Jahal nasaba melo ilemme Nabitta. Dikiara telepon Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dipanggil. "Ya Rasulullah, lokkani me aseng keberitta melo umfudangnga. Majuni," bettuanna ada maju, narekko maju no tassari no ku kalebbongnge, ulemme no. Coba bayangkan, tomatoa malebbikeng engka hadir. Nabitta maju-maju, datang petunjuk dari Allah, informasi dari Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, leppakki, aja matteru nasaba engka kalebbong ri lomu." Abu Jahal nagetteng-nagetteng, tapa alena sari no kalebbong. Iyanatu makkeda tomatoatta, nigi-nigi tangengngi kalebbong pada-padanna, alena tu jolo tassari. Coba gere mita pakkia kalebbongnge. Nakiarang kalebbong to mate, alena jo tama laleng kalebbong. Jaji nigi-nigi tau berniat dan berkeinginan melo pijari pada-padanna, paja salama, idi tu lebbi riolo jolo lolongengngi pappejae, tomatoa malebbi, sura-sura malebbi engkani. Pada saat itu, makkedani Abu Jahal, "Ya Rasulullah, tatolongnga, nasaba anureku iko." Nappi nangaku Nabitta nurena, nasaba melo itolong. Rasulullah napaloro isserubanna Nabitta, nagettengngi menre. Bennengnge umma'na Nabitta engka kunro Indonesia. Engka to pijari, namadduno kalebbongnge. Ai, nasari mani. Nasari mani bawang. Makanya, Ibu, Ibu, kokka engka bali bolata atau sibuatta, simata neoki mappangewang, simata engkani nala gagatta, kita doakan selamat atau diellau doang melli motoro. Ibu, yellau doangeng ga salama atau yellau doangeng melli motoro atau oto? Yellau doangengngi salama. Masya Allah, luar biasa perempuannya di sini tempat ini. Okke pijariwi, nellau doangengngi salama. Nellau doangeng madeceng. Bahkan justru tomatoa malebbi engka hadir, orang yang baik, dia doakan tetangganya untuk mendapatkan kebaikan tanpa sepengetahuan tetangga kita. Ellau doangngi pada-padatta. Makanya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napaseng ri benena, maka narekko melokko matinro satu, ellau doangengngi pada-padammu salama. Nasaba niga-niga to mellau doangeng pada-padanna salama, insya Allah alena tu lebbi riolo lolongeng asalamakengnge. Orang yang senang mendoakan tetangganya mendapatkan rezeki yang banyak, insya Allah Allah akan memberikan kita rezeki. Aja mellau doangengngi pada-padatta masolang, tomatoa malebbi engka hadir. Aja mellau doangengngi pada-padatta maja. Nasaba idi tu jolo lebbi riolo lolongeng. Itulah pesan Rasulullah kepada istri, jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, selanjutnya adalah bagaimana kita cinta kepada Rasulullah. Iyatu magi maeloki mappoji Nabitta, tomatoa malebbikkeng, kadi kita hadir tempat ini adalah bentuk cinta kita kepada Rasulullah. Betul tidak? Semua orang mengorbankan bersedekah malam hari ini karena bentuk cintanya kepada Rasulullah, memperingati hari lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi tomatoa malebbikkeng engka hadir, bukti cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pertama adalah iyatu ku engka to dipuji semata selalu kita sebut namanya. Maka ko ipuji Nabitta, Ibu, biasakanlah untuk selalu berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Simassalawaki ku Nabitta. Mari kita berselawat. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Jadi, tomatoa malebbikkeng engka hadir, terutama yang perempuan, kalau iyaro lakketta dari tempat kerjanya, kemudian dia diminta untuk dipiji, loi piji ro lakketta, maka baringkanlah suamimu di atas paha. Oh, Ibu, maderrimi paleu lakketta ko poppatta? De, bah, oh, bahasa. Baringkanlah suamimu di atas paha, kemudian kita pijit sambil berselawat kepada Nabi. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Insya Allah, takkona taddeng masalah yang dihadapi, insya Allah suami kita akan menjadi tenang. Paleu ko poppatta baru berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, tomatoa malebbikkeng engka hadir. Nigi-nigi to mellau doang ri Puang Allah Ta'ala, na engka salawat ri lalenna, insya Allah mudah diijabah oleh Allah. Niga pegau seddi jama-jamang, na engka masalawat ri lalenna, iyatu jama-jamangnge, jama-jamang diridhoi oleh Allah dan mendapatkan berkah dari Allah. Makanya tomatoa malebbikkeng engka hadir, narekko meloki minung, abbismillahki baru baca salawat Nabi. Ibaca salawat Nabitta Allah, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, e Puang, barakka'na salawatna to ripujimmu, pabbarakkai wettamai ri lalenna bebbuaku. Insya Allah, air yang masuk dalam tubuh kita akan menjadi berkah dan menjadi obat. Makkotoro koki manre, koki manre dialai ro nanre, bismillah, nabbaca salawat Nabi. Nigi-nigi baca ero, insya Allah makanan yang masuk dalam perut akan menjadi berkah dan mendapatkan magero mancaji pabbura, tomatoa malebbikkeng engka hadir. Ajarkan anak kita, nak, loko manre, bismillah ki baru baca salawat Nabi. Nigi-nigi to mabbere, massidekka anre dan minuman, dan orang yang makan itu dia baca bismillah dan salawat Nabi selama 40 hari, 40 malam, orang yang memberi tadi itu lolong attuttu barakka pole ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Makanya, baru tane gurutta, narekko meloki mabbere, sideppe to bali bola, satunya orang miskin tetapi rajin sholat, dan satunya orang miskin tapi tidak sholat. Niga paling penting dereng? Makkeda iyaro to massempajang. Nasaba narekko engka derengnge aga-aga napake makkasuwiyang, selama dia gunakan, mengalir terus pahalanya buat kita. Tetapi tidak masalah diberikan orang yang tidak sholat, tetapi ingatkan, tabe, mammagi-magi kasi matinuluki massempajang. Ingatkan terus, ingatkan terus. Itu jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah. Jadi mabbarakka de salawat itu, tomatoa malebbikkeng engka hadir. Agi gi melo ipegau, mulai pekerjaan, mulailah bismillah dengan salawat Nabi. Jama-jamatta maringeng, jama-jamatta napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Kemudian, yang kedua, tomatoa malebbikkeng engka hadir. Iyaro sunnahna Nabitta, iyatu Nabitta de nengka nassara jenne ri tubunna. Rasulullah tidak pernah berpisah dengan air wudu dalam tubuhnya, jamaah sekalian dirahmati Allah. Jadi iyatu jenne, tanniami tu to majjenne ko ki massempajang. Setiap tomatoa malebbikkeng engka luka jenne ta jenneki, luka jenne ta jenneki. Nasaba nigi-nigi tau nasalaiwi bolana na engka wae jenne, naseng to panritae. Iyatu ajokkangenna, ajokkangenna pertama bernilai ibadah di sisi Allah. Yang kedua, ajokkangenna, ajokkangenna furio Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, ajokkangenna ipassalama ri Puang Allah Ta'ala. Yang keempat, akko engka nurusu, ifallomo-lomo Puang Allah Ta'ala urusanna. barakka'na jenne itu. Makanya kalau mau pergi sekolah, pergi kantor, pergi pasar, berwudu. Nasaba narekko engka jenne itu, jenne nabissai lahirengnge sibawa batengnge. Di luarnya bersih dan tidak diganggu oleh setan, sehingga narekko engka gau maja melo ipigau akan terhindar karena kita dalam keadaan suci. Narekko engka to melo ipijari, melo menre kere-kerengnge, melo menre syariatie, melo menre kasombongangnge, tidak akan, akan tertunda tomatoa malebbikkeng kari nasaba pallawana barakka'na jenne'e. Terutama kalau ki matinro, Ibu. Ibu, berwudu tidak kalau mau tidur? Alhamdulillah. Biasakan berwudu. Nasaba mage iya tu tinro mate beccu. Supaya narekko majjenne ki tomatoa malebbikkeng kari na pole ajjalengnge, kita akan meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Karena kita dalam keadaan suci, baru kemudian kita tidur, jamaah sekalian dirahmati Allah. Maka jaga wudu ini. Makanya anak kita kalau ko massikola, suruh majjenne. Nak, ajjenne ki niga nak sikola, ko massikola majjenne, insya Allah passalama Puang Allah Ta'ala dan ilmunya akan diberikan ilmu yang berberkah dan malomo tama paddissengengnge. Magi malomo tama paddissengengnge? Nasaba ilmu itu sesuatu yang suci datangnya dari Allah. Na de nelo tama iyaro mapaccingnge ri lalenna atinna seddi rupa tau, narekko marota atitta. Nasaba barakka'na jenne'e, mapaccing atie sehingga malomo itarima, senna, iro malomo itarima aga engka yappalettukeng. Coba bayangkan tomatoa malebbikkeng. Beda sekali itu kalau ada acara antara maghrib dan isya, matenna tau. Dibandingkan duhur kan, kalau duhur, setelah duhur, tidak menutup kemungkinan semua yang hadir, terutama perempuan yang hadir, tidak menutup kemungkinan ada yang tidak berwudu masuk di masjid. Sehingga de'na matenna pappeneddinna. Itu jemaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining tomatoa malebbi, selessureng malebbi engkae pada rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, apa sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Iyatu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia selalu menjaga salat duhanya. Makanya tomatoa malebbi engka hadir, orang yang selalu menjaga salat duhanya, insya Allah, ifallomo-lomo diwerengngi dalle mabbarakka pole ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba parillau doanna sempajang duhae, narekko mellau doakki ri Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah, ketika ada rezekiku di atas langit, turunkan. Ketika ada rezekiku di bawah tanah, naikkan. Ketika rezekiku jauh, dekatkan. Marejjing uruntu dalle, lomongnga, sicampu dalle alala sibaharangnge, mudahkan." Paccigiwi. Itu barakka'na tomatoa malebbi engka dijaga salat sunnah duha minimal empat rakaat, jemaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masuk bisa? Masuk ni? Masih sedikit, bisa sedikit. Jemaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tomatoa malebbi, selessureng malebbi engkae rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyatu Nabitta ketika dia makan, dia teratur, jemaah sekalian. Makanya menjadi obat semua yang makanan ada dalam perutnya. Karena kalau manre Nabitta digunakan tangan kanan dan membaca bismillah dan membaca bismillah, dibaca doa kalau mau makan Rasulullah. Coba anak-anakku, jamaah sekalian. Ada tidak anak-anak? Messu ya. Baca doa Rasulullah dan memperbaiki duduknya ketika makan, jamaah sekalian yang dirahmati Allah. Kemudian apa yang ada di depannya itu yang dimakan, jamaah sekalian. Itu adab Rasulullah ketika makan. No dimmo tu tomatoa malebbi engka hadir. Danre aga-aga engka ri yolona silessuretta, tetapi dengan syarat minta izin dulu. Mello permisiki. Ketabe silessureng, Pak, macinnaka seddi manre ro manu'e. Ni adega ko joloku. Warekko ye tumpi-tumpi areka itu manu'e. Itu akhlak tomatoa malebbi engka hadir. Yang penting ko manreki de natarakka poncingnge. Ya, ko manreki, jamaah sekalian dirahmati Allah. Ini adab yang diajarkan oleh Rasulullah. Dan ketika makan, de'pa matu imesso to paja, iyapa to manre narekko to malupu. Karena prinsip Rasulullah, kalau makan itu sepertiga untuk makan, minum sepertiga untuk minum, dan sepertiga untuk bernapas. Iyaro mega to malasa, tomatoa malebbi engka hadir, nasaba magai, akko manrewi, messoni matu natamba mupi. De'pe senna pusing manre, silolona manresi. Silolona manresi, tomatoa malebbi engka hadir. Sehingga maressa pappeneddinna, jamaah sekalian yang dirahmati Allah. Jadi, idi mato tiwi lasa tomatoa malebbi, selessureng malebbi kengka hadir. Meskipun kita baca doa, tetapi narekko de natakkato tanya attarattena napagguruakki Nabitta, maka manjeppu na mancaji lasawi ri seseta tomatoa malebbi, selessureng malebbi kengkae pada rimaseri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang diajarkan oleh Rasulullah. Adab makan, jamaah sekalian. Inilah perlu ipadokori wija-wijatta. Kemudian terakhir, tomatoa malebbi kengka hadir, anak-anak kita jangan larang masuk dalam masjid. Meskipun dia masih mabbonga-bonga massempajang, terus diajak untuk datang masjid, tetapi sambil kita ingatkan, peringeran, kena ko lokki masiji e atau ngetongki. Nasaba magi tomatoa malebbi kengka hadir. Narekko de ipadecengi pondasinna generasitta makkokko tomatoa malebbi kengka hadir, anak-anakta tidak, kita tidak tahu bagaimana ke depannya. Itu tomatoa malebbi kengka hadir. Makanya Luqmanul Hakim, itu Luqmanul Hakim wettunna melo mate tomatoa malebbi kengka hadir, nanennengi anakna. Makkeda, "Eh, anak, ma ta'buduna min ba'di?" Narekko pole ka matu mateku, niga namusompa? Mega tomatoa makkokko narekko melo mate nanennengi anakna, makkeda, "Ko mateno niga nalo mongkosokiko, niga nalo panreko?" Na de nagaga, tetapi dia tidak pikirkan, "Anak, ko mateka, iga namusompa?" Makanya mulai sejak kecil anak-anak itu didiklah untuk beribadah kepada Allah. Makanya orang tua yang baik, narekko iteddu ko subuh anakta, Ibu, teddu ya anakta, "Nak, bangun sholat subuh." Meskipun dia tidak sholat subuh, tapi setiap waktu kita rasanya dibangunkan untuk sholat, nah, ini apa suruh majjenne. Bahkan tomatoa malebbi kengka hadir, engka lakketta makuttu massempajang. Akko nadatti wettu sempajang, bapakna, "Sayang, nasaba upuji laddeki, loka seddi mewaki tama ri lalenna suruga. Ko de melo massempajang, ajjenneni, otono majjenne ko subuh, ko purano majjenne, lokono mangoro fengeng." Ya. Lorosi, teddusi, surosi majjenne, barakka'na tu matu jenne'na, insyaallah dia akan melaksanakan ibadah sholat. Nasaba magi tomatoa malebbi kengka hadir, mega matu tomatoa ri semonrinna Puang Allah Ta'ala, ayahnya rajin ibadah, bahkan sholat berjamaah di masjid, ibunya rajin beribadah, bahkan sholat berjamaah di masjid, tapi anakta de gaga massempajang, matu ri semonrinna Puang Allah Ta'ala, sijekkapi ajena tomatoa tama ri lalenna suruga, engka anak-anak gora, "Ya Allah, saya keberatan ketika ayah saya dan ibu saya dimasukkan dalam surga, nasaba selama tuoku, de nengka nasuruka, de nengka napagguruka riasengnge sempajang." Sehingga tangan orang tua ini ditarik oleh malaikat, igettengngi ipattama ri lalenna ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala bersama dengan anak-anaknya. Makanya anak-anakta, Bu, tajaga sibawa madeceng. Ajarkan mereka membaca Al-Quran, ajarkan mereka untuk sholat, ajarkan mereka untuk adab. Nasaba narekko magello ampe kedona wija-wijatta, magello sempajanna, meskipun bagaimanapun pengaruh di lingkungan kota ini, insya Allah de namalomo nagala pengaruh anakta, ibaratna lempe'i, de nagala malomo nagala lempe, nasaba magai magello fondasinna wija-wijatta. Nasaba idi tu matu itane. Tentu idi tarompo tomatoa malebbi kengka hadir kalau anak kita ahli ibadah, jamaah sekalian. Makanya Rasulullah mengatakan, "Usaha nawwiru buyutakum bitilawatil Quran," terangilah rumahmu dengan bacaan Al-Quran. Luar biasa rumah yang bagus. Kalau sudah salat maghrib, mangaji maneng. Meskipun hanya satu ayat, karena ko mangajiki, nur cahaya akan terpancar datang di dalam rumah kita. Nasaba semua malaikat-malaikat berdatangan di rumah kita. Magi hadir malaikat e narekko mangajiki tomatoa malebbi kengka hadir. Karena semua malaikat diciptakan oleh Allah. Tidak ada yang tahu membaca Al-Quran selain malaikat Jibril. Dan sedang, jangankan membaca Al-Quran, yang kalingani bawa tu mangaji, kita akan mendapatkan rahmat dan syafaat nanti di hari kemudian. Makanya, jadikanlah surga rumah kita dengan ibadah yang baik, dengan bacaan Al-Quran yang baik, dan akhlak yang baik diajarkan oleh anak kita. Nasaba ampe kedona, moro seddi tomatoa malebbi kengka hadir perlu dipunnai. Nasaba magi, nomoni matanre jabatangnge, magelloi mega waramparatta, matanre paddissengengnge, ko de gaga appakkiade, de namagello ampe kedo tomatoa malebbi kengka hadir. Iyaro nomoni matu to mupi ri lebo'na tanae, kita dianggap sudah meninggal. Makanya engka tu adanna to panritae, engka tu nasenna tau to tuo topi mateni. Aga yaseng to tuo mateni, nasaba mage majai ampe kedona ri pada-padanna, sehingga semua orang menginginkan dia meninggal dunia. Ello doang maneng kasi tauwe supaya lele pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanaro yasenna Tau tuo tapi mate. Tapi engka tu nasenna tau mate tapi tuo mupi. Magiro nasaba magello ampe kedona, magello patulu, magello pewa ada, magello ri pada-padanna ripancaji. Meskipun dia sudah meninggal dunia, de napaja irampe-rampe decenna. Nasaba magai magelloi ampe kedona, jamaah sekalian. Makanya akhlak inilah yang harus kita kedepankan. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka seketika kita ingin memilihkan jodoh untuk keluarga kita, anak-anak kita, maka pilihlah agamanya. Fazfar bidzatid din taribat yadaka. Narekko melokko malebbi, melokko bahagia, melokko matennang, ko pilih agamanya, ko magello agamana, magello ampe kedona, meskipun tidak bagus fisiknya, tetapi akhlaknya baik, tomatoa malebbikeng hadir, insya Allah narampe madecengi tauwe. Maka kita belajar dari telur maulid yang kita lakukan itu merupakan simbol, jamaah sekalian dirahmati Allah. Kadangkala mitaki tello reppa, tapi magello mupa ise'na, noddi mupa isanggera. Betul tidak, Bu? Tapi reppani. Bettuanna ada engka tu tau, de namagello kesinna, tapi magello atinna, magello ampe kedona, maka bisa dipergunakan, jamaah sekalian dirahmati Allah. Tapi engka tu naseng tello, magello ulina, tapi makebbongngi lise'na, tello aga senna? Tello amporo. Makanya engka tu naseng rupa tau, magello kesinna, magello tanrupanna, magello rapi pakeanna, tapi de namagello atinna. Riasengngi aga? Aja lalo makkeda tello amporo. Naciriki itu. Makanya mengambil contoh dari telur, usair tello magello e, magello ulina, magello iputena, magello ridinna, si pada-pada gellona saliweng sibawa lise'na. Maka itu yang harus kita tanamkan dalam diri. Pappada-padawi pangkoketta sibawa ada-adatta, pappada-padawi kesitta sibawa atitta, tomatoa malebbikeng hadir, sehingga insya Allah terpancar nur di dalam hati kita, sehingga insya Allah semua orang yang ada di muka bumi ini senang bersama dengan kita. Nasappaki tauwe narekko deki gaga, kemudian tomatoa malebbikeng hadir, senang orang ketika kita berada di tengah-tengah mereka. Inilah jemaah sekalian yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan menjadi manfaat buat kita semua. Sebagai kesimpulannya bahwa alaki contoh mappammula ri ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian biasakanlah pekerjaan dengan bismillah, dengan baca salawat Nabi. Kemudian tomatoa malebbikeng hadir, punnangi ampe kedo pada Nabitta. Iyatu Nabitta de nafuji makkubale'e lo ri pada-padanna narekko engka to fijari, dia doakan untuk selamat, doakan untuk mendapatkan kebaikan. Karena saba iya lo doangeng tu ku madecengi, insya Allah idi lebbi riolo lolongengi decenna. Bentuk cinta kita kepada Rasulullah, hidupkan sunnah Rasulullah. Nasaba mage Nabitta dijadikan sebagai contoh, dijadikan sebagai idola adalah merupakan jalan untuk mendapatkan rahmat dan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan itu merupakan jalan untuk nantinya bersama-sama dengan Rasulullah. Aga naseng Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi mappoji ria, barang siapa yang cinta kepada saya, nantinya saya akan bersama di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Demikian yang sempat kami sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan, dan kami tutup dengan membaca doa, jemaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala.